Abis bapontar di dua air terjun, sekarang saatnya torang cari makang dulu, sob. Nah, di Kabupaten Minahasa, salah satu kuliner yang paling terkenal yaitu mujair bakar. Makanya sekarang torang mo merapat ke area seputaran Danau Tondano. Ya, oke sob, sekarang ini torang ada mo pi lia tambak mujair yang ada di Danau Tondano, sekaligus torang mo makang-makang di sana. Bagaimana keseruannya? Torang musti nae perahu apa ini ya? Perahu sampan ya, for ka sana. Iko jo terus pa kita cuma di Bapontar. Sekarang ini torang ada di Desa Paso, Kecamatan Kakas Barat, Kabupaten Minahasa. Danau Tondano jadi tampa warga bapiara ikang aer tawar, rupa ikang mujair deng ikang mas. Nyanda heran di sepanjang Danau Tondano le ada banya restoran-restoran terapung yang jual kuliner ikang mujair deng ikang mas. Mar, kali ini torang mo bakar-bakar ikang di kita pe tamang pe tambak, sob. For mo pigi di tambak mujair atau yang orang sini ja bilang jaring, torang musti nae prahu sekitar 100 meter. Torang musti nae prahu menyeberangi Danau Tondano sekitar 100 meter. Di kiri kanan banya deng eceng gondok yang memang jadi pemandangan yang nyanda lazim di sini. Sampe skarang, pemerintah trus berupaya supaya Danau Tondano boleh bebas eceng gondok. Ya, akhirnya torang sampe. Ini ada di tenga-tenga Danau Tondano. Ini adalah rumah jaring begitu atau rumah tambak ya. Di kiri kanan sini banyak sekali tambak, pemirsa. Masyarakat sekitar sini banyak yang berprofesi sebagai petambak ikan air tawar. Nah, pemirsa, ikang mujair ini memang jadi komoditi utama di Danau Tondano ini. Terkenal sampe di mana-mana memang. Kalau mujair asli Tondano pasti ada. Nah, ini dia mujair Danau Tondano, fresko baru angka dari jaring, sob. Duh, so pasti manis skali depe daging. Saatnya makang, mai mo kuman. Mujair, nasi panas, kangkong ca, mantap. Memang mujair kalau masih fresh, pemirsa, manis depe rasa. Makang deng dabu-dabu memang mantap. Pas lia ujang-ujang bagini. Ikang mujair biasanya ja bakar, goreng, atau woku. Nah, kalo bakar atau goreng, cocok skali kalo makang deng rica bakar ataupun dabu-dabu lemong. Serta so kenyang, saatnya lia pa Angel mo kase makang depe ikang. Menurut Angel, tu ikang-ikang musti ja se makang dua kali sehari, pagi deng sore. Selain itu, musti selalu pantau ketinggian aer di Danau Tondano. Kalo aer lagi nae, tu jaring le musti iko se nae, sob. Jang sampe tu ikang-ikang takaluar dari jaring. Nah, pemirsa, kalau torang sampe di Danau Tondano, torang pasti akan mo lihat banyak sekali tambak di pinggir-pinggir danau ini. Dan kebetulan kali ini torang ada berkunjung ke salah satu tambak di sini. Kebetulan kita kenal teman saya ini masih muda, cantik, pekerja keras lagi. Ini dia, ada Angel. Halo, Angel. Halo. So berapa lama usaha tambak ikan mujair? Usaha tambak ikan mujair ini so 1 tahun. 1 tahun. Nah, kira-kira Dari pengalamannya Angel, ini piara ikang mujair gampang, susah, atau susah-susah gampang? Ya, namanya usaha pasti ada gampang susahnya, itu pasti ada. Cuman lebih jadikan itu semangat dan selalu bersyukur karena kita nggak tahu ke depannya nanti, siapa tahu ada berkat di lain itu. Jadi jangan patah semangat for kaum milenial kalau mau usaha. Nah, Angel ini kan masih muda tapi so bapikir usaha. Waktu awal-awal bangun ini bagaimana? Waktu awal bangun-bangun ini pasti tetap torang mo lia depe pasar dulu. Depe pasar, kong depe peluang. Depe peluang pasti. Pertama-pertama lihat, ih, karena di sini kebetulan tinggal dekat Danau Tondano, kenapa kita tidak memanfaatkan ikan di sini? Kita pelihara, kita jual, kita juga konsumsi bisa. Kita konsumsi bisa. Jadi ketertarikan di ikan mujair ini pasti ada, tapi ya namanya usaha pasti harus ada niat dulu, niat, terus semangat, dan pastinya harus banyak berdoa. Nah, butuh waktu berapa lama, Angel, sampai ke panen? Untuk panen bisa 1 bulan sudah panen. Itu sekali panen kira-kira berapa kilo? 1 ton, Kak. Sampai 1 ton? Iya, 1 ton. Nah, cara jual torang di sini, torang ada langganan. Ada langganan, jadi dorang datang di sini, dorang timbang di sini, baru dorang jual. Pesan dari aku untuk generasi milenial, usaha itu bukan yang ditanyakan, kita harus usaha apa, tapi usaha itu apa yang kita mulai. Jadi tetap semangat, jangan merasa minder, walaupun masih muda, tetap semangat dan selalu bekerja keras. Oke, semangat selalu, Angel, ya. Semoga sukses terus. Wah, ini luar biasa, anak muda yang patut dicontohi ya. Masih muda tapi sudah punya mindset bisnis yang luar biasa. Pengusaha terkenal Bob Sadino bilang, "Jangan pernah berprinsip harus ada uang untuk memulai usaha. Coba dibalik, harus ada usaha untuk menghasilkan uang." Yang terakhir ada quotes dari Jack Ma, pendiri perusahaan e-commerce terbesar di Tiongkok. "Penakut tak pernah memulai, pecundang tak pernah menyelesaikan, namun pemenang tak pernah berhenti." There is a will, there is a way. Selalu ada jalan jika mau berusaha. Pemirsa, sampai di sini dulu torang pe perjumpaan di Bapontar episode kali ini. Jangan lupa saksikan terus Bapontar setiap Sabtu dan Minggu cuma di Kawanua TV, torang pe TV. Torang musti Bapontar.